Michael Jackson Já Hann var sýknaður Já, ég meina, horfðu bara á bíómyndina, hann gerir ekkert rátt Bíómyndir endarleindar 1991 eða eitthvað, en þú veist kemur ekkert eftir það, en þú veist það gerði ekkert rátt Hann það sýnir það veist, unga fólki don't give a shit við vorum aðna en þú varst aðna í herbygginu hans á búgarðinu manns, já, akkurat ég var aðna í rúmanu hans með honum mitt After I jerk up Ég var ekki að play Nei Sorry Sorry Góðan og hvernig Oh my god Sko Það sem í gangi hérna off air Góðan dag Góðan dag Jésús Ég ætlaði að taka upp sko hláturinn hjá þræsti Ítar ekk Davíali Vera að jerka af Oh my god, þetta var svo Oh my god Sumt það sem við sko segjum off air bara Það á heima off air sko Já, ég veit það Það kemur svona inn á milli, svona teaser Já, einmitt Það fólk að bara vissi sko Þetta var alveg þess virði að segja í beinni núna sko Nei Veit því að sko ég væri alveg til í að vera með sko búblur og bjórar eftir dark og það bara bannaði þættir Já, við erum að höra rætt þetta sko Já, við látum vaða Sendi okkur endilega skilabóð ef þið viljið fá nokkra svoleiðis þætti þá eru sögurnar sem við höfum ekki þóra að segja Já, einmitt Búblur bjór, eftir dark Bannaði þættir Nei, þá bara veist svona við erum búin að vera kannski 10 ár í þessu og erum bara að hætta og bara látum við allt flakka allir krakkarnir orðnir farnir að heiman og eitthvað Já, einmitt búin að afneita okkur og skiptum eftir nafn og flutt í annar land Ég ekki Davíðsson Nei, nákvæmlega Hvernig hafið það? Bara þokkalegur Bara fínt Er það ekki? Bara mjög fínt, já Herðu Living the fucking dream bara Þetta var svo samfærandi You're living the dream Ég var rökrað daginn Veit Getur þú það yfir höfuð? Hvernig gekk það? Bara mjög vel Alltaf leið Þetta Já, það var einhver að segja Það gekk svona vel sem sé Nei, það var einhver að segja að Það gekk ekki vel sem sé kampavín væri hvítvín Kampavín hvítvín Með búblum Það samt ekki það sama Nei Og ég var einmitt bara nei og hann bara jú, ég bara nei og sagt, ég drap umræðina og veist, ég alveg, ef þú googlar þetta jú, þetta veist, hvítvín ef þú googlar það ég get alveg sagt líka að Bugatti og Toyota Yaris eru það sama þetta bíl boom Já Þetta það sama Ha? Það það sama Nei, já, ég Sko, nei Hvað bílinn? Samt ekki, sko af því að Ertu að tala um hvítvinnið eða bílinn? Bæði Já, nákvæmlega sem sagt, ef þú skilgreinir allt saman þá hafa allir rétt fyrir sér ef þú veist að segja, já, veist, kona og maður veist, þetta sikkvort aðilinn nei, mannkynið sko, nei, hvítvín og kampavín human being veist, þú getur pinpointa allt saman og það það sama Já, sko hvítvín og kampavín bæði áfengi alveg svo Bugatti og Toyota bæði bíl Já Þessi bæði áfengi en bæði kampavín, já hvítvín með búblum? Tæknilega ekki Jú. Akkur ekki?
Það bara framleitt í Fraklandi í ákveðinu héræði Kampavín, já, akkurat Freyðivín er ekki það sama á kampavín, sko Ok, Alveg svo whisky Arne og Jakobsen whisky eggið er það sama og IKEA-stóll. Þetta er stóll. Nei, bara, þetta er stóll í öðru sér læginu sem er framleittur í öðru héræði En þetta er samt ekki það sama. Veist Ok Sko, ég er sammálaður Birkir Kampavín og hvítin er ekki að sama Nei, Það er er ekki svo að að segja að Davíð er Birkir af því að við erum bæði karlmenn Nei, Nei, nákvæmlega. við erum bæði karlmenn en það þýðir ekki ég sé Birkir sko. Nákvæmlega. Þetta var mjög rámt út af því að annar er rauðherður og hinn ekki Ég er ekki fucking Hver sagði að ég var að tala um þig? Já, Þetta er hatursklæpur Sorry Já, passaði bara Já, ég var með sama manni, þá var ég að rökraða, sko, að það er ekki hægt að vera racist út í trú. Nei, það er ekki hægt Nei, en veist Þú getur verið discrimination Já, þú getur mismunna fólki mismunna fólki, takk já. En ekki fordóm ekki Það heitir ekki rasismi Nei, út af því að það rasismi kemur af reis Kynþáttahatri Já, nákvæmlega. Það finnst mér rosa fyndið þegar fólk er núna Já. bara, veist, ef maður bara dæmi, ef maður segir staðreind einhverja trú og það bara, racist, maður er ekki alveg Nei, Reist út í hvern ok, Það eru þú veist, kynveskir, hvítir, svartir alls konar í katholskir skilur við nákvæmlega Þannig að ef þú segir eitthvað móti katholskir trú það þýðir ekki að þú sér dæmi eitthvað kynþátt Nei, nákvæmlega, right Skiptið þið bara út katholskri trú yfir í það sem að þið vitið að ég er að tala um en þú veist Já, hvað taka bara katholska trú sem dæmi Það er líka sko sem er mjög skrítið þegar maður segir staðreindir Já, og það er allt í einu þú mátt ekki segja það en það er í biblíunni já fattur mig en það kemur illa út fyrir þig þá mátt ekki segja en þetta er, þú trúir á þetta er það ekki Davíð? Já Okkur ég Er það ekki Davíð? Ég var, veist, til dæmis svo ég ranta hérna leið mér ranta Já og til dæmis svo ég var, sagði sko Epstein er barnaníðingur, er það ekki? Epstein Var hann barnaníðingur? Var það málið? Já, Fór hann undir aldur? já, yngsta er 13 ára Ok Já, okay. og ég sagði right, Ok, barnaníðingur, það ekki alltaf leið Ok, hvað er maður sem sefur hjá 9 ára? Hann er spámaður Sko Talandi gott fólk Við skulum bara bípa þetta út Sko, talandi gott fólk Við ætlum að tala um gott fólk í dag Talandi I'm out Vá, þessi var svo góður maður Shit, sko Hvaða svar vildur þú fá? Bara já, ég var bara að tala um fólki Ekki þetta, en flott að fórst þangað Ég ætlaði að fara meira bænt í þetta Ok You failed Hann sagði þetta bara bænt Bara fyrsta sem datt upp í hausnum á mér Ég ræði ekki við þetta Wonder why Þú er bara að kenna röddunum í hausnum á mér þetta alfarið sko Anyway, talandi gott fólk Við ætlum að ræðum amazing people Amazing Já. people En svo Epstein þá eða Bara þess að svo mástu tala Já, ég skil ekki þessa tengingu sko, Við tölum um gott fólk Jeffrey Epstein Akkurat, við vorum að tala um Epstein Talandi um gott fólk Það var svona kaldhæðni Já, ok Þannig að við erum að tala um kaltæðnislegt gott fólk Nei, Nei. Kaldhæðnin var að Epstein væri gott fólk Það er kaldhæðnin ok. En við ætlum að tala um actually gott fólk No, Ok býtum við Amazing people Ok, amazing Ok. balls Nei, það er people, já Það er fyrstur á mínu lista Já Hitler Adolf frændi
Djók Þröstur bara shit Wow Okay We went there Má ég aldrei vera grófur eða? Jú, endilega maður. Láttu vaða Má ég ekki vera grófur Herri, efstur á þínu lista er sem sé hver Þessi byrjun fór ekki alveg eins og ég ætlaði að gera Nei, hún gerði það ekki Þetta er stórkostlegt Nei, ok Ok Ég ætlaði að tala um vont fólk til að byrja með til að fara yfir í gott fólk en þetta fór aðeins Til að láta góða fólki líta betur út Það var balans í þessu öllu svona, sko. Þið veitir hvað ég meina Já Herðu, Leonardo da Vinci Var hann góður? Hæ? Var hann góður? Hann var Bara klár amazing people Þú byrjaði að segja gott fólk Oh my god og svo fórstu yfir í Þetta reyna að halda á svona tala Hvað ætlar að segja? Já Sko, hann var klár en það er náttúrulega, þú veist ef við förum meir en 100 ára aftur í tíman þá er meiri parturinn af fólkinu sem er frábært fólk átti örugglega að þræla og eitthvað skilur við þannig að þú veist Var það svo frábært? það er ekki hægt að setja það í sama samhengi á í dag sko. Nei Bara veist amazing people Höfum þetta bara amazing people Okay people Já, ok Okay people Amazing people You're just okay people Það veist bara ótrúlegt fólk Já, Veist eins og Da Vinci Vissuðu það að hann gat teiknað Gott að teikna Hvað er það núna? Hvað er í gangi með? bara þetta fucking byrjun maður Hann er ennþá að gráta svona Ok, ég skal tegna það er sérst að hann gat teiknað með hægri hendinni og skrifað með vinstri öfugt já, aftur á bak Aftur á bak. Já, þannig að hann var ambidextrous Já. Vá Mér finnst það amazing Það er sjúklegur hefur líki Nokkuð gagslaus en samt Já, frekar, já Það veist Þetta er partydrykk en þú veist Já, þetta er Nákvæmlega ógeðslega Sjáðu þetta Já, bara og Vá, náttúrulega ok fyrir utan alltaf að vera málarinn og veist, að finna upp hérna Þetta er Ég svona meina- kafbátinn og allt þetta þyrlu og skriðdreka og allt saman sem að hann- fallífina Fallífina, já Hún reynda að testa hann aldrei en þú veist, hann var með hugmyndina já. Já, svo líka hann í Hudson Hawk Já, eins og fræktur orðið Hann og Bruce Willis voru Já. góði vinnir Það var góð mynd maður. Það var rosa góð mynd Var hann í henni? Nei Jú, í byrjun Jaha Æ, man ekki eftir byrjunni Þetta er ekki mynd Bruce Willis söng alltaf, var alltaf að syngja lög þegar hann var að brjótast inn ykkur staðar Já upp á tíman að gera Would you like to swing on a star Já, akkurat Þetta gerir ég líka á klostinu Herru, Robin Williams Já Hann er fucking amazing people Já Já, True að sko, hvernig hann gat sko útdeilt gleðinni, bröndurum og djókum alveg út af allt og svo hérna var viðtal við hérna Steven Spielberg já. Að þegar Steven Spielberg var eitthvað þungtöksi eða eitthvað niður fyrir eitthvað svoleiðis. Veistu þú hverju hann var þungur? Nei, maður ekki, hvað var það? Og það hann var að gera Schindlers List Já, alveg rétt Tók svo mikið á hann Já. Robin Williams Nei Steven Spielberg Spielberg Já Hlustaðu Þetta er svo, sorry og Steven, nei, hérna Robin Williams hringdi í hann einu svona dag bara til þess að segja hann brandara Já. og lyfta hann upp og bara, þetta er bara og það er til nokkuð svona dæmi þess að Robin Williams bara tók upp síman, bara heyri fólki og þú veist, þú ert eitthvað neyð fyrir ok, herðu, ég bara hringi í næstu dag og bara þannig að þú ert komin upp á Mætti hann ekki á spítalan líka til hvað, Sharon Osbourne eða eitthvað Jú. Já, Þegar hún var að stíla við krabba minna eða ekki já Það mætti hann bara klæddur sem læknir og var bara eitthvað fíblast og Sharon þú veist, við áttum hann ekki skilið sko. Nei, Það flýgur engill, sko. þetta er oft með fólk sem veist, hefur verið langt Já. niðri það vill ekki að neitt sé svona langt niðri svo hann Akkurat, reynir að hjálpa öllum að vera nákvæmlega hamingjusamir ömulegt sko. En frábær maður, amazing people geggjaður sko. Einn. Ég er með hérna Buster Keaton Buster já. Keaton Já, hann var algjör snillingur Hver var það? það var svona trailblazer, þetta var sem sagt leikari og grínisti
þú veist, það var samt alveg upp af 1900 og eitthvað sko, hann er fættur 1895. Hann og Chaplin voru uppi á svipum tíma. Já, en hann var náttúrulega frægari fyrir alls konar svona stönd og svoleiðis. Já. Þú veist, því líku stöndin sem hann gerði 1900, ég maður ekki 20 eða eitthvað. Manstu eftir þegar það er alltaf klipp, það er ennþá verið að sýnast að klipp. Framhliðin á húsinu dettur svona niður og það er eitt gluggi hérna upp í toppnum þar sem gaurinn stendur bara og glugginn dettur í kringum hann. Já. Til dæmis og svo alls konar svona bíla dót eitthvað. Já, býta, hann braut á sér bakið það ekki þegar hann datt í, veist, hafi ekki séð hérna, það er svona vasstankur er að fara ofan hann. Já, getur verið. Og þetta er svona klippa. Ég held að hann hafi dottið hélt í ránan, dettur niður og vatnið fyrir ofan. Já, jú, getur verið. Braut á sér bakið þannig. Já, það getur verið sko, en hann dó lungnakrabbameini samt, 70 ára. Hann var flottur. Hann var geggjaður. Flottur, og skilur eftir þessi góða myndir. Icon, já. Og eins og þú segir, hann var trailbreaker, þetta var svona stöndgaur deluxe. Já. Algjörlega. Hvað, hérna, vitið hver Helen Keller er? I believe so, yes. Já. Sko, var hún ekki blind, heyrnarlaus og mállaus. Já, eitthvað svoleiðis, held að. Hún er amazing og skrifaði samt nokkra bækur. How the hell can you do that? How the hell can you do that? Var hún ekki bara með rosalega góða aðstofamenn? Já. I have AIDS. What? I have all of the AIDS. Hafði í South Park, Subway gæinn í South Park. I got AIDS. Já, I lost all this weight because I have AIDS. Já. Altså, AIDS-in hjálparlið. Já, akkurat. Já, en mér finnst alveg magna hvernig hún hefur skrifað þessa bækur sko. Jó, hann náttúrulega með eitthvað aðstofólk sem að, já, það var náttúrulega eitthvað kona sem að einmitt kendinni að gera sig skiljanlega innan gæsalappa með eitthvað handapatti og eitthvað. Já. Og út frá því skrifa hann eitthvað bækur, já. Sem sagt, ef þú værir heyrnarlaus, mállaus Blindur og blindur og ég væri alveg, ég þekki Davíð svo vel Sér ég að skrifa allar bækur og þú ert frægur ég alveg I'm gonna ride that wave Þú allt alveg Já, ég alveg ég veit Davíð, I know Hann er að segja ég sé frábær Já, Jesus Christ, maður Jájó Var þetta sem sé, Helen Keller? Já, okay, hún var mögnu, við skulum ekki taka það af henni hún var svakalega flott með við allt sem hún þurfti að díla við sko. Steve Irving Já Hann var æðisleg manneskja Hann var líka svona endalaus gleði einhvern veginn og hvernig hann kom fram við dýrin og hann var bara, mér fannst hann æðislegur Já, líka bara í einhverju viðtali sagðan sko að hann myndi, ætlaði að gefa alltaf alla peningana sína í bara dýrin sem hjálpa dýrunum, já og hann bara, það er hans passion eða var hans passion og bara, mér finnst þetta magnað bara kudos to him sko Já, mér finnst líka frábært hvernig hann ólef börnin sín því að strákurinn hans er ofta að fylgjast með honum líka hann er að gera svakalega góða hluti hann er bara nákvæmlega sama algjört copy-paste af pappa sín því líkt góðu gaur þannig að hann bara, þú veist þetta hann var greinilega ekki bara svona fyrir fram myndavélina fattuðu mig hann Steve Irving því að þú veist börnin hans eru bara sjúklega heilstift og flott með að við að alist upp í þessari fræð og svona og virðastu vera ógislega bara heilstiftir krakkar sko þannig að ég er virkilega ánægð með það talandi eitthvað svoleiðis 100 ára David Attenborough Ég veistu það Ég er akkurat með hann Ég var mitt að hlusta á hann Ég er akkurat með hann Hann fagnaði 100 ára afmæli bara núna daginn Já Sigur Rós spilaði á afmælistónleikunum Já, pæli því Geðveikt Helmingurinn peningunum fyrir því fóru reglulega undan skatti og það ekki Jú, hlýtur það Þeir skjóta alltaf undan skatta Nei, þeir voru ekki dæmdir Hættu svo Ég veit það Þeir voru sýknaðir Já, ok Don't sue me What's going on? Nei, en sjúklega flott Sáu þið hérna sjáu þið myndbandi sem að breska konungshöllin gaf út í tilefni afmælisins Nei það var sem sagt Kalli kongur að hann hérna sest niður og er að skrifa bréf
til David Attenborough er að þylja sem sagt hvað hann er að skrifa og flott brefa eitthvað og svo hann að fara að keyra með eitthvað og svo tínir hann brefinu eða eitthvað því að já, fullt af dýrum sem sagt að bera brefið til kemur einhver refur og tekur það og hleypur eitthvað og svo kemur einhver fugl og tekur það og flýgur með það og eitthvað svona ógeðslega flott myndband, ég meðal með að kíkja mjög krútlegt en já, David Attenborough, ég vona bara að hann er í mörg ára eftir hann er bara gullgjöf algjörlega Vitið hver hérna Ernest Chocolate What? Shuckstone eða eitthvað Hvað er það að tala um? Ég bara hugsa Ernest Goes to Camp og eitthvað Ernest Shackleton það sem ég sagði Nei Hef ekki glór Nei, hann var svona explorer Já og skipið hans festist á Suðurskautslandinu og í náttúrulega á þessum tíma, þetta var náttúrulega 1600 eitthvað Já og hérna þeir festist þarna meira mánuð og hann náði samt að bjarga öllu grúinu sína Amazing guy Já, amazing guy Já út af því ef eitthvað, við erum að segja ef við segjum eitthvað og þið googlið það og það kemur eitthvað vondu upp þá lásum við ekki meira en það Nei, við lásum bara góða Við lásum bara fyrirsögnuna og ekkert meira Herðu, ég verð að hérna segja Dolly Parton Já Dolly Parton, er hún góða? Hún er æðisleg hún er sko sko, ok Tits, nei hérna bækur Tits hérna, hún er með tvo hæfileika hún er með tvo stóra hæfileika og nei, hún er hérna ekki bara það, hún er búin að semja yfir, ég man ekki hvað, yfir 3.000 eða 4.000 lög Já, ég maður það ekki þetta er bara svona geipilegt magn Já og þá er hún líka að sko, er hún með skemmtigarð og hún er með eitthvað lestrar átak fyrir börn í Ameríku Já og hún er endalaust glöð og er bara í því að breiða út hamingju og gleði og þekkingu fullt gefur svo mikið í góðgerðamála hún gæti verið 100 sinnum ríkar en hún er sko en hefur það samtalið fínt hún hefur það mjög fínt Já. en sko, svo verði ég nú að benda það hún er búin að vera lengi svona ofbáslega glöð og falleg einhvern veginn út á við Já. bara frá því að hún var ung Já. Kudos Dolly sko. Já ég ætla að segja Tom Cruise What? Boðskapin vísindakirkjuna sem hann er búin að vera að gefa út og hérna hann má eiga það að hann er frábær leikari hann er það reyndar svona ángríns, ég meina hann væri ekkit svona langt kominn nema þú veist, hann hefur alveg eitthvað annað ekki bara útliti sko svo lítur hann svo rosalega vel út með að við hann er 130 ára Já. Sko hann er eldri núna heldur en hérna leikarinn sem lék Gandalf Ian McKellen þegar Ian McKellen var að leika Gandalf Tom Cruise er eldri en hann núna Í alvörinni? Já Hættu Fuck Ég er ekki ljúa þetta er sko amazing fact það er reyndar rugglað sko Scientology, here I come Já, greinilega sko ok, er ég alltaf að stíga á þetta alltaf stíga á snúrunum minna en ég ætla nú samt ekki að segja Tom Cruise en ok, veist, þá ætla ég að segja hann, hérna John Travolta Já hann hefur verið að bóða líka út og hann misti stráki sinn, konunni sína og samt er hann alltaf hárið the worst loss wow það er alltaf allra vestar sko það var sköllóttur mikið kallinn hann getur fundið aðra konu og byrjað aðra fjölskyldu en hárið vex ekkert aftur sko nákvæmlega R.I.P. hair Jesus Christ oh my god nei, það er svo er þetta ekki skemmt í þáttum? maður ekki aðeins það er ekki verið svona viðkvæmið herðu, förum aðeins heim á hagana hérna Latti Latti já þjóðagersemi já það eru svona nokkri Íslendingar sem hafa bara verið svona það er eiginlega basically fólkið
sem sáum heilsubæli gerðurkörfi og Stelli Ólufi þetta fólk er bara þjóðigersimar já, klárlega svona yndislegt fólk klárlega, sem verður munað eftir forever já, ég er á því þá ætla ég að taka undir þetta og segja Edda Björgvins önnur svona, bara hún er ennþá sjúklega fyndin menna hún er hvað áttræð eða eitthvað og hún er bara, þau veist, þvílíkt gull sko Bó Nei, hann er fín Sjá mig alveg Nei Kom það Ekki með öll lögin og eitthvað svona Jú Ég talaði fyrir stöðu 2 í hvað, 25 ári eða eitthvað Þröstur alveg Nei Ósattur við hana? Nei Wow Nei, jú, hann á fullt af góðum hlutum sko. Já, fullt af góðum hlutum Þú veist, maður þarf ekki endilega að fíla tónlistur hans en þú veist, hún er vinsæl þannig að fullt af fólki gera það Hann var, veist Jarðarförin hans var í beinni útsendingu og allt með Nákvæmlega, það fá ekki margið þannig Mín verður allan ekki í beinni Já, ég ætla að bræða mig frá Jó, sko, það verður svona varðeldur út í sveit eitthvað staðar og ég ætla að kasta þér á bálið eitthvað Já, líki mitt verður þarna löppin stendur upp úr Þetta er staðurinn sem hann elskaði mest að vera í útilegum Þekkja mikið neitt Sér kom barnabönnið inn Megum fá meiri hérna sigurpúða Já, það er bara yfir eldin og ég spila teknotólist og þú elskar náttúrulega teknotólist Ég elska teknotólist Nei, þú gerir ekki neitt Þú ættir að spila frekar hérna stuðmenn Já Takk ég okkur skóna Gott að bóna Fucking ömulegt maður Herðu Albert Einstein Já, hann alltaf, já, sko Já, hann er svolítið svona umræddur Já fyrir að sko jú, hann var mikill hugsuður Já, og koma með alls konar nýjungar Já, og koma með þessar hérna formúlur og svona Já, en Albert Einstein en það sem hann gerði var sem sé, fá fullt aðstof fólki sem fann upp hluti og hann setti nafnið sitt á það bara eins og bara maður gerir eins og maður bara gera það Já, það ekki? Já, bara, ok Er það ekki corporation núna? Það ekki bara Hann var samt alveg eldklár sko. Hann var mjög klár Hann var mjög klár sko Og svona frumkvöðl í formúlum Já Frumkvöðl í formúlum equals MC square Já, akkurat Vistu hvað stendur fyrir? Já, kjarnorku Ekki? Ok Já, ég ætla að skjóta það svo áður en að þið pikkja Keanu Reeves Keanu Reeves Já, veistu, maður dettur stundum inn á eitthvað svona influensara að vera eitthvað top 10 worst celebrities eitthvað og svo er það að telja upp eitthvað svona fræga einstaklinga sem hafa gert eitthvað á sér eitthvað tímann og ég bara, ég vona svo innilega að það kom ekki til ljós með Keanu Reeves Nei, bara leifið okkur að hafa einn Já, nákvæmlega Just one Já Peace Það er bara trúmin á mannkyninu hangir á bláþræði sko. Hann er líka bara svo chillaður Já, hann er búin að gangi í gegnum ömulegt líf misti náttúrulega vin sinn og kærtunum sína og eitthvað og bara hann á bara allt gott skilið og við megum bara hafa trú á einum í Hollywood sem er ekki skepna sko. True Diana Prinsessa Var samt ekki, það var nú eitthvað í pokahotninni á henni, var það ekki? Já, nei Var það ekki? Nei Veist, hún var náttúrulega bara Það sem var í pokahotninu það var hjá hann að kalla Brettaprins Já Hann var með fullt pokahotn Hún var alltaf, alltaf bara glöð og kátt og með sín samtök að bjarga heiminum og svona Já Ég segi hluti þéli Nei, ég alveg What? Nei, ég er kannski að misminna eitthvað, ég getur verið Nei, hún var óhrædd
og hérna sagði bara nákvæmlega hlutin eins og voru og þú veist, fólk með AIDS til dæmis þegar allir voru ógeðslega hræddir við AIDS þá fór hún bara og tók í hendina á fólki og knúsaði fólk og þannig að bara hún amazing people, var amazing people þannig til að hún hérna, partur af bíl núna nákvæmlega í mælaborðinu á okkur Benz með Dóti með Dóti alfæðir þarna fóruð þið yfir strikið þarna verður þú cancellað okay, ekki það sem þú sagði í byrjun sorry, ég er svo reyna að láta cancella mig þannig ég geti hægt að mæta þann og lögða þessum mótnum alltaf nei, ég skal koma hérna það eru Nicolas Cage choke on it Nicolas Cage ég segi það bara það er Tesla en Nikolai Tesla Nicholas Tesla bara veist þú drukna on my own saliva ok, tökum Tesla til að byrja með að geggjaður sko Nikolai Tesla, já veist það var hérna að vinna í free energy og eitthvað svona já, einmitt, hann og Edison voru náttúrulega í stríði hérna AC/DC war og hérna hljómsveitinni já nei alternating current eða direct current ég man ekki hvort var með hvað Edison var með AC hann var með alternating og Tesla var með direct current en já, hann var einmitt að vinna í einmitt ókeypis orku fyrir alla og var að rannsaka alls konar svona en hann dó svo bara fátækur og allslaus sem verður ógeðslega ömurlegt af því að þú veist þvílíku frumkvöðl sko var ég að rugla ég man aldrei hvort hvað var það Edison sem var gaurinn sem hérna hann elektrakjútaði fíl já, var það hann sem stimplaði hann stimplaði já, það var Edison sem gerði það sko sorry, það var ekki Einstein sorry, ég rugglaðist það getur vel verið að Einstein hafi gert það líka en Edison var alveg veist, harður í að stela hann fáiði sko hann á ekki sem áslista nei, hann ekki amazing people nei samþýtt ég ætla hérna að segja Jackie Chan við elskum Jackie Chan það bara eitthvað þú veist, hann annar svona karakter, Hollywood karakter sem ég neita að trúa að sé eitthvað slæmt við hann sko bara, þú veist, maður sér bara svona hann þú veist, úr karakter í öllum svona outtakes sem oftast eftir myndir hans þú veist, hann að slasa sig og eitthvað og þú veist, hann samt eitthvað með brosand og hlæjandi og bara, ég held að það sé geðveikt góðu gaur sko þannig að ég ætla að segja, þú veist, hann náttúrulega líka bara frumkvöðl í að gera sitt eigið stönd og eitthvað svoleiðis, minna Tom Cruise can eat my dick, sko hann, þú veist hann gæti alveg eat your dick, sko þannig að það lítið hann bara í mitt í sæðinu ég veit það hann myndi ekki þrjóða eins og beigja sig sko. so small so tiny sko. sem Will Ferrell líka Will Ferrell bara gleðin sem búin að gegnum myndirnar bara hann og Ryan Reynolds eru svona svipað týpur finnst mér sko, Ryan Reynolds apparently ekki alveg eins og hann sýnist sko. út af því að eftir að Blake Lively var í þessum hérna þessari bíómynd og þau voru að kærkvistana og þá kom í ljós að Ryan Reynolds fór bara að hótonum og veist görnum og var eitthvað svona leiðulegur on set sko, bara svona hvað myndið þú gera ef kona þín myndi koma til þín og hérna segja hann er rosa dónalegur við mig myndir ekki standa upp fyrir konuna hún getur bara gert það bara sjálf hún er bara leiðileg ég væri bara og í þér það var vandi við mig hvað ætlar að gera í því kærðan sem hún gerði Vitum við eitthvað það mál? Er það komið eitthvað áfram? Þetta fjall allt sjálfsagt sættist undan dómstóla því að þetta var ekki fara neitt og þetta er búin að eyðileggja bæði their career og hérna bara gott að Blake Lively is a horrible person já, ég er svo sem veit ekkert hana en mér ekki leðilegt að var Ryan Reynolds er eitthvað bjáni sko maður langaði að trúa að hann væri good guy mér langaði líka að hérna Jared Leto var í góðu gaur sko
en sem kemur bara í ljós að hann sé bara Hann bara ekki Hann dick the worst Já, akkurat a beautiful, horrible human being. Já, akkurat Já, What a dick já, nákvæmlega Ég ætla að segja Brendan Fraser Já, Við elskum Brendan Fraser Ó já, mér ég svo hlýtt í hjartanu að sjá að hann að koma með comeback og hann að koma sér í form fyrir Mummy 4 já og ég bara Ég vil að halda Elsku aðeins áfram tröstir allara hann með Hard Out hérna Ég þarf að stökkva Ég Já. bara þakka kærlega fyrir mig í dag, stráka mín Takk fyrir að koma, Já, fyrir að koma Love you næst, love you Já, við klárum matinn Knús og kossar Knúsa koss Verðum í bandi kallum við Bye En já, við höldum áfram Brendan Fraser Er hann farinn? Já, hann er farin Helviti svipli Nei, Gætlega Nei, Já, ég er sammála Brendan Fraser er hann er svona það skín af honum Já. einlægni Já, mér langar bara að knúsa hann Já, þegar ég sé hann maður er eitthvað bara veist, hey, Já, give me a hug man nákvæmlega, it's gonna be okay Já, nákvæmlega, síðan fyrir hann að gráta with this bulging eyes Já, bulging eyes Já, svona útstæð Já, ok Það er ekki sexy Er það ljótt að Nei, hann er pínu þannig Herra. Æ, hann er samt indi, hann er bangsi Ef við tökum einhverju konu hérna inn Við erum ekki búin að taka neina konur Jú, nokkrar Er það? Já, Marie Curie Ekki Maria Carey Curie Já, Marie Curie Mary Curie, já Hún vann 2 Nobels velun fyrir vísindi Já, og ruddi brautina í rannsóknum í geislavirkni já Amazing person Samt mest kallir en Larsen gerði þetta Líka sko Best kallar Nei, ég veit, hún gerði helling Þau voru saman í þessu hjónin, sko Þó hún fóði mikið meira kredit en hann En þú veist, hann var alveg líka þarna, sko Ekki Tróða kallinu Já Ekki cancela mig Nei, Jú, já, jú. hún á skilið Nobelsverðunin og allt sem hún fekk Hún var flott Þá hann hún dó úr krabbameini út af kistlavirkninni sem að hún var En svona læru við fólk Ekki sleikja græna glóandi steinin sem að þú fannst Til að koma þessi Oh my god Sko, þú gæst ekki bara svona just let it go. Sko, gefa henni praise Já. Kallar og hún fucking dó She did a bad job Það verður að koma þessi Ég er að grínast Þetta er joke Síðan Nelson Mandela Ég veist ég er að tárast Já, Hvað var hann ekki 27 ári í fangilsi Já, Jú, eitthvað svo leiðis og ennþá brosandi Já. ég hefði verið í fucking fílu Í fílu? Væri það Við talið Birkið þegar laus og fangast í 27 ár Veitu það, ég er bara í fílu Ég sé alveg fyrir fréttamannin Hvernig líður þér? Ég er bara í fílu, veistu það? Já, ég væri í fílu ég væri svo ekki ég bara fílu Já 27 ár Já, ég væri ekkert bara hérna veist, verði góð við hvort annað ég væri bara revenge Já, ég væri nákvæmlega það sko svo að he's a good guy Já Oh my god Jesus Christ Já, nei, fleiri konur önnur svona fræg sem að ég vona innilega kom ekki eitthvað svona kjaftaði það er Sandra Bullock Já, sammála America's Sweetheart Já, þú veist, það er bara það er svona stelpa sem að kona sem að ég bara, þú veist hún gerir ekkert rámt, sko sko eina hún var hérna mjög vittlaus í að velja hérna einn gaurinn Já, fyrir undir manni sinn og veist
Gauð sem er þvílíkur fáviti tattúarar upp fyrir háls og hann heldur framjá what a surprise Akkurat bara þið að núti ef þið er að deyta einhvern sem er komið með tattoo upp á enni hann he makes bad choices já svo það bara, bara sorry með mig ef þú heldur framhjá Söndru Bullock sko. fyrir ykkur fáviti já. Hann var líka hataðasti maður í Bandaríkjunum bara í ár sko. bara hvað ertu að hugsa? Þú ert Sandra Bullock já, ef hún er einhver staðar að vinna í einhverja 2 mánuði taktu flug og heimsótt hana nákvæmlega, það fucking rungaði þér bara like the rest of us, skilur við bara yfir mynd sem hún er að leika Speed 2 akkurat og pluss Demolition Man og Keanu Reeves er þarna líka svo það er pluss já oh my fucking lord sko þú ert svakalur þetta er sama með hvað heitir hún ljóshærða leikonan Charlize Theron nei hún she's a dick sko jú ekki segja þetta veistu hvað hann sagði daginn hvað hún sagði, ég nenni ekki vera búa með einhverjum lengur já. Ef ég ætla að vera í sambandi þá má hann búa annar staðar já. Út af því að það getur enginn búið með henni hún er sálufélagi minn sko hún sendi henni skilabóð þetta er drauma sambandi mitt sko I can live somewhere else já ég fæ bara að vera einn þá kom til að með vantar eitthvað þá er ég ding dong já, akkurat viltu vera menn? já, akkurat draumur nei, hvað heitir hún hvað heitir leikona? Ljósara, hún er hún gömul núna Meryl Streep já hún er svo lítið, er hún í nýju Devil Wears Prada Jesus Christ, þetta var erfitt já. Var hún ekki í henni? já, maður sé svo lítið af henni núna já, síðan er sumt fólk sem er að reyna að vera gott já eins og tökum hvað heitir hún sem er í Devil Wears Prada dökkana Dakota Johnson nei hinn sem er sem var að leika í Julia Roberts nei Sandra Bullock nei þú ert að geta svo mikið fyrir mér hvað fucking heitir hún Anne Hathaway já. Hún ætlaði að vera svo góð já. fyrir heiminn þegar hún labbaði on set á Devil's Wears Prada já. og hún ætlaði að vera svo góð og hún sá all módelin og hún var alveg nei ég vil alla líkama svo lét reka allt fólkið allar sem voru öll módelin sem voru komin svo þau mistu vinnuna til að fá diversity fólk sem er búið að vera í ræktinni 7 tíma á dag í mörg ár það er bara get lost, þú ert ekki nóg feit og þegar ég ætla að vera góð manneska ef þú ætlar að vera góð við alla þá verður þú vondur við einhvern það er bara þannig ef þú ert bara góð manneska punktur þá verður þú góð við alla ég ætla bara að reka alla bitch nákvæmlega ég myndi vera bara fuck off til að fá fólk sem að lagða engan metnað í þetta til að gefa því peningin já, þetta er bara get lost sko þetta er sama með eins og hann hvað heitir dvergurinn? Vá fræði dvergurinn í Game of Thrones já dóttum mig hvað hann heitir hann allir alveg, hann heitir þetta Tugger nei hann heitir Grumpy svo, hann ætlaði að vera svo rosa góður og að bjarga öllum dvergum með því að segja að svo í Snow White við eigum ekkert að vera að leika það sko menn allir dvergandi voru bara okkur langar að leika í þessari mynd einu hlutarskinn sem við fáum ég ætla að vera góður og segja þetta þannig í staðan fyrir eðurlagan myndina með einhverju CGI kjaftaði og fullt af dvergum fengu ekki vinnu a good guy bravo einmitt svo magnað sko ég ætla að koma með pínu comeback en ég held að Macaulay Culkin sé góður
Já Þú veist, hann náttúrulega bara eins og margir svona barnaleikarar bara því lík miljandi pressa sem hann varð undir sem krakki og fór bara út í rugl og vitleysu en hann að koma með svolítið skemmtilegt comeback í dag og ég ætla bara að vona að það haldi áfram og ég vona bara alla dyr opnist fyrir hann En veist, þrátt fyrir að hafa verið ruglina þarna í einhverju 20 árið eitthvað þá hefur ekkert vont komið út úr því Nei, það er engin svona stóri skandalar þannig Þú veist, hann var í rugli en þú veist, það er engin einhverju svaka dómar eða þannig Nei, hann fór ekkert að veist, með einhvern Nei, eða hann færi áreitaneit eða neitt svoleiðist þannig að hann bara, þú veist, hann bara kiknaði undan álæginu og er að koma tilbaka núna og ég þú veist, ég fíla það Já, ég er eiginlega sammála Já og hérna eins og Michael Jackson Já Hann var sýknaður Já, ég meina, horfðu bara á bíómyndina, hann gerir ekkert rátt Bíómyndir endarleindar 1991 eða eitthvað, en þú veist kemur ekkert eftir það, en þú veist það gerði ekkert rátt En það sýnir það veist, unga fólki don't give a shit við vorum aðna eða þú varst aðna í herbygginu hans á búgarðinu manns, já, akkurat ég var aðna í rúmanu hans með honum mitt Nei, það er sérst við upplifðum þegar hann var cancelled en síðan kom hérna dómstóllinn og sagði bara herru, þú gerir ekki neitt ránt reyndar kom lögfræðingur og svo sagði við borgum þeim fyrir utan dómstóla þannig að það er ekki hægt að kæra lengur Já, en síðan var annað og hann gerir ekki neitt ránt Nei, ég veit það, en já, ég veit það ég trúi því ekki að hann hafi gert neitt ránt ekki viljandi, allavega Nei, veist, hann var bara skrítinn Hann var náttúrulega skrítinn en ég stend alveg fast á því að hann gerði ekkert viljandi ránt allavega Nei Þó að sé hægt að lesa vitlust í hlutina og eitthvað svona Já, nákvæmlega En, já Fá all börnin að sofa hér upp í rúmi Já, akkurat Nei Pínu, þú veist, já hann bara, hvað, þú veist Já, veist, fyrir honum var bara Já, það var ekkert kynferðislátt bak við þetta Nei Það var bara, já krakkarnir bara, eitthvað, varum að horfa sjónvarpið saman og þau sofnuðu í rúminu, þú veist Já Þannig að, já, hann er bara saklaus Já, það eru foreldrarnir sem voru hræðilegir Þau voru bara að reyna að fá pening sko 90% af þessu var bara ok, hann er skriljarðamæringur eða þau heldur það, hann var enn og bullandi í kúpunni en þú veist, þau voru bara ok, hérna get ég grætt eitthvað pening bara hann snerti barnið mitt þú veist, og fullt af fólki fekk pening Þetta sýnir það bara þess að hann myndi lost úr þú veist, sviðsljósunum fyrir það Alltaf myndin segir að hann var a good guy Já Myndiljúgi Nei, Hollywood líkur ekki Aldrei nokkuð tíma sko. Nei, síðan er ég með eitthvað svona veitu, hvað hét gaurinn sem fekk hérna The Purple veist, Cross eða eitthvað, er það ekki Purpura hjartað veist, hérna, Purple Heart Já, það er hermaður, ég man ekki hvað hann heitir Hann er a good person Þá voruð í Afganistan Afganistan? Já Ok Afganistan, já Já, Afganistan og þeir voru svona, hann var með sitt platoon þeir voru ambushed og hann sem sagt keyrði með nokkra í hömvinum sínum til að forða þeim keyrði þá burtu og fór tilbaka og sem sagt fór einhverja 5 ferðir fram og tilbaka alltaf in line of fire og myndin af bílnum er eins og hann er bara hérna sikti hann var skotin 14 sinnum samt fór hann alltaf inn aftur og bjargaði 14 manns Býtu, fekk hann ekki einhverja skammir fyrir að óhlýðnast? Jú, en síðan fekk hann The Purple Heart já. Í Afganistan Afganistan Jesus, hann er a good person Er það sant? Það vantar ansi mörg ár í biblíuna hjá honum sko Hvað gerðist? Hvað var hann að gera á unglingsárunum? Þannig til að hann var 33 Já What happened? Verstu árin mín voru frá því að ég var 12 ára til 29 ára sko Þar gerði ég verstu hlutina Hvað gerðist? Ég vil fá að vita Ok Af hverju ég búið að taka það á biblíunni? Hann gerði eitthvað skelfilegt af sér sko Hann hefur sitið inni sko Nákvæmlega alveg Býttu, hvað varðum þennan kapla hérna? Allir sem skrifið biblíuna We don't know Sjónu augur svona Nákvæmlega Everyone was on vacation
So true Já, ok nákvæmlega Stróka Jesús Stróka yfir Jesú Shut that shit down Ok, hot take Hvað finnst þér Greta Thunberg? Hvað finnst mér hana? Hún vill vera rosa góð manneskja Já Og fullt af fólki segir að hún sé það sko, hún að fara svolítið út fyrir hún byrjaði, varð fræg fyrir að fara í eitthvað svona skólaverkföll fyrir svona climate change já. Og núna allt í hennu henni skýt saman það og bara að einbytta sér að Ísrael og Palestínu Já Og eitthvað að nöldra yfir Úkraínu líka og eitthvað svoleiðis Já Fyrir hvaða málstað stendur hún? Þú veist, hvar myndur þú setja hana? Segjum eftir 100 ár og við erum að tala núna fyrir 100 ára síðan, daginn í dag Já Hvar verður hún í sögum? Vel, sko. Já, hún gerði það Veist, þegar hún var að skamma alla How dare you Já, your home is burning og eitthvað, flottar ræður Mjög flott Já. En síðan út af því að þegar þú veist að fara út í Ísrael, Palestína, whatever veist, they're both bad ekki vera sko styðja Ísrael eða Palestínu út af því að þau eru bara fokkin að skýta yfir hvort annað Akkurat. í öll þessi ár og það er bara, en þeir eru svo minnumáttar viti hvað þeir eru búin að vera að gera og viti hvað þeir eru búin að gera öll þessi ár, búin að slátra börnum í báðaráttir, svo að fuck you both Búin til kökuritt annars vegar múslimar og hins vegar gyðingar og sjáum hvað er minnumáttar Ísrael minnumáttar Já Ef við setjum allir til sama hatt ég menna þetta er bara math And fuck them both Akkurat, nákvæmlega Nei, ég er að segja það, þú veist global warming og bara svona hamfarir í heiminum, það geta allir verið sammála því þú veist, en hitt er bara svona pólitískt og bara púðurtunna að það eru alltaf sikkur hlýðin á peningunum þegar þú ert að fara að blanda þér í svona málefni að þá svona, þú veist, hún er bara þetta megin og þá, þú veist, áningar samleið með 50% heiminum, skilur þannig að ég veit ekki, mér finnst svona bara átt að halda sig við umhverfið, sko verð í skipirðinu og ferðast, mér finnst það til dæmis flott mér finnst alveg hræðilegt þegar fólk við skulum allir yfirmenni í heiminum hittast og tala climate change og allir í enga þóttum Já, og hittast inn í miðjum Amazonskóginum núna síðast, þannig að þau þurft að ryðja fleiri 1000 ferkilometra á trjám til þess að geta haldið þetta global conference Good people What the fuck Við erum búin að fara yfir góðu fólki við erum að fara aftur yfir vonda fólki Anyway Þetta er erfitt að halda sig Ég ætlaði að vera með jákvæðan þá ég byrjaði á vondu fólki til að hafa hitt fólki gott Já, sorry Endur við í vonda fólki Já Ok, ég veit ekki getum við ekki endað á einhverjum góðum Ég finna eitthvað góðan Clinton Nei, já, alveg rétt það var alltaf dæmið með kjólin, já, alveg rétt Og Epstein On that note Ok Donald Trump náttúrulega Já, hann bjargar heiminum Bara mark my word lítið sögubækunar eftir 20 ár Hann verður á forsíðinni Time Magazine Man of the year Again and again Akkurat Takk fyrir daginn Takk í dag Bye